¿Sabes qué, Kiko? Papito te abrirá el culo con los dedos. ¡Oh, por Dios! Abrirá y volverá a cerrar, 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 y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, abrirá y volverá a cerrar, y volverá
volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar, abrirá y volver a cerrar.